Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Illegal taxation pra Dimapur laga economy bishi biya kuri di ase koi kena Dimapur Ao Youth Organization pra koishe. Leader of the NPF Legislature Party Azo Nienu pra state laga alag alag issues opor concern express kurishe. State government pra single use plastic SUP 1 liter laga niche thaka opor August 1 tarik 2024 pra completely ban kuri dia announce kurishe. US presidential election race te Donald Trump aru Kamala neck to neck ase koi kena Wall Street Journal laga poll pra janai dishe. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee aji New Delhi te Niti Aayog meeting te taike 5 minutes kotha koa pichete rokhai dia nimite meeting pra walk out kurishe. Opposition party pra etu aji laga Niti Aayog meeting attend kuribole Mamata ekla thakishe. Mamata meeting te pra olai kena media khan ke kotha koi kena janaishe ki Andhra Pradesh Chief Minister Chandrababu Naidu 20 minutes nimite kotha kurishe koishe. Assam, Goa, Chhattisgarh laga Chief Ministers khan 12 minute each kotha kurishe. Hoilebi taike 5 minutes bichete rokhai di kena mic off kuri dishe koi kena janai dishe. Tai pra etu to unfair ase koishe. Mamata bi Union Budget 2024-2025 to bias ase koi kena slam kurishe. Dimapur Chamber of Commerce and Industry, DCCI, pra Naga political groups khan laga multiple taxation aru extortion against protest kuri kena indefinite shutdown pra financial strain hoa to Dimapur Ao Youth Organization, DAYO President Tia Longchar aru Grievance Cell Convener Imkong Aier pra highlight kurishe. DAYO janaishe ki state government khan efforts iman di kena ja pichete bi business community ke harass aru extort kura to aro bishi hoi kena jai ase koishe. Khali statutory body nohoile law enforcement agencies khan hi legal summons issue kuribole pare koi kena DAYO pra extortion to illegal ase koi kena condemn kurishe. Organization bi janaishe ki kunba first generation business entrepreneurs khan to taikhan laga business shuru noha agete hi extortion notice pa shuru hoi koi kena janai dishe. 2018 te Ao Senso Telongjem Dimapur, ASTD laga resolution to reaffirm kuri kena janaishe ki society te manu laga livelihood aru employment opor eku danger olaile taikhan Ao customary laws hisab te handle kuribo koi kena janai dishe. DAYO janaishe ki illegal taxation to factionalism laga root cause ase koishe, juntu pra society affect hoi koishe. DAYO pra public ki jodi eku complaints thakile DAYO laga helpline number 8974851911 te call kuribole urge kurishe. Organization bi Indian government ke multiple extortion to 2015 aru 2017 agreements juntu Naga issue logote related ase, itu implement kuri kena issue to resolve kuribole janai di kena Dimapur aru Nagaland te peace aru development laga importance to janai dishe. Leader of the NPF Legislature Party Kuzholuzo Azo Nienu pra state te recent months te alag alag issues hoi kena ja opor serious concern raise kuri kena state government ke urgent action lobole janai dishe. Azo pra N Kitovi Zhimomi ke Ato Kilonser GPRN NSCN laga post pra April moina te impeach kuri dia issue bi highlight kurishe. Azo bi Lieutenant General HS Ramson aru Lieutenant General Absalom Raman ke anti-nationals declare kuri kena July 18 tarik din terminate kura to bishi asurit ase koishe. Azo bi government ke criticize kuri kena law enforcement khan illegal taxation control kuribole fail hoishe koishe, juntu nimite extortion, multiple taxation aru Naga political groups khan pra intimidation kura khan bishi hoi kena jai ase koi kena janai dishe. Azo bi associations alag alag pra business kura khan logote pra puisa collect kuri kena ja karne business aru bazar bishi bon hoi kena ja to condemn kurishe. State government pra via governor pra dia notification te single use plastic, SUP, carry bags aru single use plastic pani aru soft drink bottles juntu 1 liter niche ase, itu khan opor August 1 tarik 2024 pra completely ban kuri dia announce kurishe. Decision itu to Special Task Force, STF pra SUPs opor recommendations dia opor environment aru ecological problems juntu SUPs pra hoi itu khan tackle kuribo nimite aim kuri kena loishe. Institutions aru commercial establishment sob itu ban to mani kena jabole janai di kena jodi kunba violate kurile punish hobo koi kena janai dishe. District task forces khan as vigilance squad function kuri kena kun violate kuri ase itu khan monitor kuribo koi kena janai dishe. Notification te janai dishe ki kunba first time directive itu violate kurile rupees 10,000 fine, aru second time to 20,000 rupees fine, aru itu ekla nohoi kena permit cancel kuri dibo koi kena janai dishe. DTFs khan regularly monitor kuri kena jabo koishe aru juntu laga action taken report khan government ke regularly submit kuribo koi kena janai dishe. Canadian singer aru songwriter Bryan Adams India te tai laga 5 din city tour lobole ase, juntu December 10 tarik te shuru hobole ase. Kote tai Shillong te bi perform kuribo nimite ahibole ase. Itu to tai laga So Happy It Hurts World Tour laga part ase. Dusra charta jaga khan to Gurugram, Mumbai, Bengaluru aru Hyderabad ase. Bryan Adams tour time tai laga famous gana Summer of 69, Everything I Do, I Do It For You, Please Forgive Me, Run to You aru 18 Till I Die nishina gana khan kuribole pare. International news te former President Donald Trump aru Vice President Kamala Harris majote US presidential race to ekdam neck to neck ase koi kena nutun media poll pra janai dishe. Kamala non-white voters majote support bishi pai kena jai ase aru Democrats khan bi tai laga campaign te enthusiastically dekhai kena support kuri kena jai ase. Wall Street Journal laga poll hisab te Donald Trump 49% te ase aru Kamala 47% te ase koishe. Itu laga age te President Biden race te thaka time Trump Biden pra 6 point age thakishe. Hoile bi ita Biden election te pra back off kura pichete Kamala nimite support unexpectedly bishi hoi kena jai ase koi kena Xinhua News Agency pra janai dishe. Sports news te 33rd Olympic Games to joa kali opening ceremony loi kena officially aji shuru hoishe. Aji Indian athletes hockey aru boxing. Sculls men singles heat 1 te rower Balraj Panwar fourth position te khotom hoishe aru 10 meter air rifle mixed team qualification event te India nimite bhal thaka nai. Kote India laga duita team bi top four te khotom kuribole para nai. Ramita Arjun Baputa six te khotom kurishe aru Elavani Valarivan Sandeep 12 position te khotom kurishe. Aji laga first half te shooting events khan thakishe aru second half te to alag alag sports khan khilibole ase.